Ja, pass auf. Wir plaudern ein bissel mit. Oh. Ja, wo schmeißt der hin? Ja, das is ei selber ins Nix gelegt. Ja, pass auf, da war die Rede von einem Computervirus. Zerstören Sie das Computersystem. Zerstöre. Mach die ganze Zeit schon. Ja, pass auf, Computersystem. I've got to get this terminal working. Die Kisten da. Welcome back to the land of the living, Mr. Mullins. Where am I? Who are you? My name is Ran Ningong, but you may call me Deviant One. Deviant One? But you're the one who sent you on this wild goose chase? Yes. Brilliant, don't you think? Yeah, ingenious. So why bring me here? Why not simply leave us in the dark? Oh, you're far too resourceful to run around unchecked, Mr. Mullins. I admire your handiwork in Columbia, and sinking that liner with our lovely little virus on it. That wasn't very nice, now was it? So what are you planning to do with me? I say we kill him right now. Not yet, fool. We have to find out what he knows first. You're so right, my dear. John Mullins lives. For now. We don't dare compromise our operative on the inside until we find out what he knows. Operative on the inside? Do you honestly think I'm going to tell you people anything? No, I don't expect you will. Not at first, anyway. But our people can be extremely persuasive, if you know what I mean. You'll talk. You'll tell us whatever we want to know. Ja, gute Frau. Aus mir kriegt nix raus. And then, John Mullins, you will die. So, jetzt bin ich eingesperrt. Wie komm ich da raus? Oh. Gott, da bin ich. Ah, Mr. Nasrad, what a pleasant surprise. You are sure you can get Mullins to talk? If he knows anything, he'll talk. See that he does. This is a critical phase of our operation. We have to protect the insider at all costs. I expect a full report when you're finished. Of course. When you're finished, kill him. With pleasure. Let's go. We've got unfinished business to attend to. Hey, der Folterknecht. Der is schon ganz erregt, dass er mich foltern darf. So, wie schaut denn aus? Wie kann ich ihn auschecken? Da is zumindest zu, gell? Hey, da is er. Die Schüttel funktioniert, immerhin. Is ja immer. Der is besser dran als ich. I don't know who you are, friend, but I owe you one. The name is Wong. Wong Siang Ming. John Mullins. All right, enough with the introductions. Let's get the hell out of this hole. Hey, da is er. Der Wong, der kennt sich aus. Grab that weapon. Move. Is ja immer, der trifft besser als ich, ha? Eine Knarre muss her. Jawohl. Pass auf, er hat nix. Jetzt haben mir die meine ganzen Waffen abgenommen, die Säcke. Aber die holen wir wieder. Wenn möglich. Da hammer Muni. At least my equipment is still intact. We're gonna need more firepower to get out of here in one piece. Yeah? I'm open to suggestions. I'm pretty sure they keep their weapons in the closet in the side office. I heard one of the guards talking about it. Let's go then. Hallway. Ich glaab, da simmer, oder? Wart emol. Da geht was. Da könnt vielleicht meine Ausrüstung drin sei. Watch for guards while I get this door open. You got it. Wie schaut's denn aus? Wie ist die Lage? Blutig, ja gut. Moment, bin gleich fertig. So, da hammer eine Weste. Medikit. Sehr verlangt. Scheiße, wo ist mei Flinten? So, da hammer. Was hammer denn da? Also, geht gar nicht. Pass auf, flüchten Sie aus dem Gefängnis. Wir flüchten. Weiter horchen, geh voran. Der war e bissel was da, gell? Wenn er schon da ist. So, da kriegen wir nochmal bissel Munition und ein Medikit. Jawohl. Sind wir bereit zum Ausbrechen? Ja, Meister, baller mit. Jetzt lass du mir die Scheißarbeit machen. Wer? Hier, nimmer. So, die Herrschaften haben wir weggelümmelt. Toll. Gespeichert hab ich. Da erinnert. Natürlich. So, der hampelt da drin immer noch rum. Na, Kumpel. Schluss mit lustig. So, guck mal. Da hat er mir die Fensterscheibe rausgedroschen. So, nochmal Medikit. Moment, mach auf. Frau Kalaschnikow. Ich möcht befreit werden. Scheiße. An die Bumm hab ich gar nimmer denkt. Ja, pass auf, die Wann. Da erinnert. Wobei, da vorn sin aa noch welche. Ja, Mann, und eine Scheibe. Lebt er noch? Kann des sei? Scheiße. Nein, du. Da springt er. So, den hat er hinter den Tisch gehaut. John Mullins, oh. Da hat mich gut getroffen, schön. So, ein Westerl. So, das war der Typ aus der Kammer. Scheiße, der hat mich ruiniert. Da hab ich rein gar nix mehr. Okay, Buam. Munition hab ich genug. Westen hab ich gar keine. Nicht die besten Aussichten. Aber wir checken aus. Da is er. Eine hab ich doch noch gekriegt. Im Sonderangebot. Da is er. Der meint, der traut sich nix. Wie schaut's denn aus? Wo das geht? So, da is abgeschlossen. Da gibt's die Flinte. Also, er hängt ab, schön. Der lässt es gut gehen. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Kommt du, hä? Es könnte vielleicht bleihaltig werden. Granaten hab ich fünf. Wo is er denn? Du, sag mal, Horn. Mach du mit, hä? Ich glaub, der kann sich nicht entscheiden. Haben wir gespeichert? Jetzt schon, gell? Sag einmal. Eiskalt getroffen. Ja, ja, ich sag mal, Ein schneller Bengel. Wobei, mit de Granaten. Es rumpelt zumindest. Stehen lauter Fassel schön. Oder so vielleicht. Sin mer so schnell? Ich glaab net. Scheiße, eine Zwickmühle. Eine blöde. Was denn, Nick? Gibt en Trick dabei? Weil umirenne is net drin. Oida. Ich glaab, der is gemeingefährlich. Aber ich hab en. Oida. Wo hat der Bruder? So, das Lichtl, hat das eine Bedeutung? Net, oder? Der leuchtet mir den Weg. Natürlich, wie's aussieht. Sniper. Sniper und Granaten. Der Dämoner. Ja gut, zumindest trifft er, gell? Kann ich verleugnen. Wo war der? Wo is der Sniper? Über mir? Ja, das is so e bissel skurril do, hä? Weil, wenn ich das sieht. So, Schluss mit der Blenderei. Vielleicht sieht er mich noch nimmer. Kann net sei. Scheiße, das is bescheuert. Ich hab keinen Plan, wo ich hin muss. Er sagt grad, dass ich flüchten muss. Wo is er durch? Es gibt tatsächlich einen Sniper da. Aha. Jetzt hat mer'n. Die Remus-CD. Dort der große Ballermann. Und die Remo-CD, wo is'n die? Dort zumindest nix. Vielleicht do oben, hä? Freunde, bin da drin. Jetzt hol ich mir grad noch die CD, dann hau ich ab. Also mit die Treppen. So, da gibt die Sniper. Nimm her mit. Was brauch ich noch?